Kenapa kucing suka mendengkur? Kucing sering mendengkur karena berbagai alasan, mulai dari rasa senang dan nyaman, hingga mekanisme penyembuhan diri dan komunikasi. Mendengkur pada kucing bisa menjadi tanda kebahagiaan, relaksasi, atau bahkan usaha untuk menenangkan diri saat sedang sakit atau stres. Kucing sering mendengkur saat mereka merasa nyaman, seperti saat dielus, berada di pangkuan pemilik, atau saat mereka sedang bersantai. Jadi jika kucing kamu mendengkur, jangan panik, berarti kucing kamu nyaman sama kamu.